Fala pessoal, aqui é o comandante Valmir e hoje eu quero convidar você para assistir esse vídeo que eu fiz ontem do passeio em comemoração ao aniversário da minha filha. É isso mesmo, 20 anos se passaram, hein? Há 20 anos atrás, quando a Isabela nasceu, eu ainda era um pescador, pescava camarão por essas águas. Eu nasci aqui nessa praia aqui, praia de Santa Teresa, onde meus familiares, meus avós, meus tios, meu pai também foi pescador. E eu cresci aqui. Então até os 20 anos eu fui pescador. Depois a gente começou a trabalhar com turismo náutico aqui em Ilhabela, né? E fundamos a Navegada Ilhabela. Então eu convido você para assistir esse vídeo que eu editei do passeio de ontem, né? As imagens foram tudo feitas por mim também, e compartilhar um pouco do nosso dia a dia. E se você quiser realizar, né, um aniversário, passar o dia aqui com a gente e viver um sonho como esse vídeo que você vai assistir agora, já nos segue aí, vai conversando com a gente, ativa aí o sininho, segue a gente no canal que a gente vai estar compartilhando cada vez mais aí as nossas experiências náuticas pelo mar de Ilhabela.
potholes on a sunburned road, faded signs where no one goes. Sky is burning in a crimson hue, chasing dreams I once outgrew. The wind hums a song I used to know, calling me back where the wildflowers go. Golden dust highway leading me home through the endless miles where the lost souls roam. Footsteps vanish, but the stories remain, carved in the dust, washed by the rain. Tired hands and a restless heart, every road feels like a brand new start. Neon lights flicker on the desert sky, but I keep driving, but don't ask why. The wind hums a song I used to know, calling me back where the wildflowers. Golden dust highway leading me home through the endless miles where the lost souls roam. Footsteps vanish, but the stories remain, carved in the dust, washed by the rain. So them good you'll find that I can know. Maybe this goes in the chrome can know. Maybe this road's been